Pirthe Pothe Aklam, Nihang Rongkethe Sai Sports Complex, 5 Mile along kechengsi apharman Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi 2024 paman ponpo. Ingdeng 14 Winter Dance Competition kepadopon. Hanlokrok Block Singing Lengamikar Kaving Ingtipi ahem mei chopidet. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arlo do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Mirle Dinik Tharpi, tangte pini abirta arju-ik tha. Hanlokrok Block Singing Lengamikar Kaving Ingtipi ahem mei chopidet. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hanlokrok Block Singing Leng arong amekar Kaving Ingtipi ahem patumi Arkoi niphai 1 Urmi arni ahem mei chopidet. Kopi koson lapen komantulo ne kesung kachetong nangji madu atum ta chipu thekthe. Lasonsi Hanlokrok Block Singing Leng arong amekar Kaving Ingtipi ahem patumi ningkan kimi arni thekdetsi kopi koson penlo ne ahem mei chopidetlo. Labangso ahem mei kecho along kenangsot documents pen danglok kachingthang ape ari lapen ningkan 1 kechoji aphan kachobi sok sitame thoila 40 apharman mei chopidetsi ahem athokvai chemandet anpin. Lasi lapu anat kesung kephovek abangpi Kaving Ingtipi pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM akehai Tuliram Ronghang aphan sitame nangravek nangji pusi choningri ponsi puthot lapu anat local MAC akehai Longbison Bey aphan sitame nangcherap nangchetodunvek nangji pusi pherangke athengno choningri padopon. Kaving Ingtipi alangli achor pining pen ningkan 3 aphrang chevoijuisi osomar banghini pensi choribom cho-arlan bomsi osomar chepangrenglo. Bonta kopi koson penlo ne patumi Arkoi niphai 1 arni hem mei chopidet ajok ajo an kesang adim anta avedetsi osomar banghini pen lapu amehang ingting thipsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphansi tovar cholangphronglo. তাৰপিছত গাঁৱতো যে ইংলেং গাঁও। আৰু জুইটো কেনেকে খাইছে মই নিজে ক'ব পৰা নাই। মানে ধৰ মই আহি পেলাই মিলঙৰ পৰা আহি পেলাই চাউল জাৰি আছোঁ। চাউল জৰাৰ পাছতে জুই শব্দ শুনিছোঁ, তেতিয়া চাবলৈ গৈছোঁ, জুইটো মানে ঘৰত উঠি গ'ল। তেতিয়া মই ভাবিছোঁ, অনুভৱ কৰিছোঁ ৰাতি জ্বলোৱা জুই আছিলে, কিবা বতাহত আহি পেলাই খেৰত পৰিহে চালিত উঠিলে নে কেনেকে ক'ব পৰা নাই এতিয়া। গতিকে এতিয়া মানে ধৰ তলিয়াম ছাৰহঁতে অলপ সহায় কৰিলে ভাল হয়। ৰাইজকো সহায় বিচাৰিছোঁ। নাইকিয়া মানুহ, মই এজনী বোৱাৰী মানুহ, শিশু দুটা লৈ আছোঁ। গতিকে আপোনালোকে অকণমান দয়া কৰিলে বেছি ভাল হয় আৰু। 2 বাজি। দুপৰীয়া 2 বাজি। 2 বাজি। সম্পূৰ্ণ বস্তু লোকচান হৈছে, একো উলিয়াব পোৱা নাই। এই পিন্ধা মেখেলাখন, পিন্ধা চোলাটোহে আছে। আৰু পেণ্ট এটা এটাহে। আমি দেখিবলৈ পোৱা মতে ইয়াত ধানকেইটাও মানে জ্বলি পৰি যেন লাগে। অনুমানত কিমান? 40 মোন আছিলে। 40 মোন। আৰু বাকচ চাকচ, আইডি চাইডি একো উলিয়াব পোৱা নাই। মানে যিটো ফটাফট আহি গ'ল, সেইখিনি সময়ত বতাহ আছিলে। মানে ৰাইজে আহিছে যদিও চাপিব পৰা নাই, তেনেকুৱা অৱস্থা হৈ গ'ল। তেতিয়া কি কৰিম, উপায় নাই। যেতিয়া পানী ঢালোতে ঢালোতে যেনে তেনে অলপ ধানটো বচাইছে, 5-10 কেজি মান এনেকুৱা। উপায় নাইকিয়া নিচিনা হ'ল। এতিয়া সেইকাৰণে তলিয়াম ছাৰহঁতে অলপ সহায় কৰিলে আৰু আমাৰ MDC সকলেও যদি সহায় কৰে, মোৰ বহুত আশা এটা থাকিল। ধৰ্ম তেওঁলোকো পাব। Local MDC Ronghang. ময়ো নোৱাৰা হৈ গ'লোঁ, যেতিয়া অকণমান সহায় কৰিলে বহুত তেওঁলৈ ধন্যবাদ থ'ম মই। Nijang Karbi Anglong, Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Karbi Aron Barim arat kedo-an aphan birta keme. Nim isi, ning isi pu athepi enponsi non nangkeleji Arkoi chiklo niphai 8, 2024 arni Diphu rongsopi Pithe Pothe Aklam, Nihang Rongkethe Sai Sports Complex, 5 Mile along kechengsi apharman Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi 2024 paman ponpo. Labangso ameipi along world record kepamanji aphan pura 1,01,000 akurusar atum pen bongchin arnam kipu asai padoponji. Bangso ameipi along alohi sarpo aman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma chetongdunji. Lasonsi bangso ameipi along Assam along prekjam prekjam alongri along kedo aron barim a-Karbi arat anparta Arunachal Pradesh lapen Meghalaya state along kedo aron barim a-Karbi atum ta bongchin arnam kipu asai along ongdung arat chetongdunji. News Desk Report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Ingdeng krephli Winter Dance Competition kepadopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Sanglang Kehat Chun Teron arong along aningkanvang ason thakthaksi Arkoi chiklo niphai 1 ajo porphai 6 pen Chingthur Cultural Society atum pen chepatirpi ponsi krephli Winter Dance Competition amei mesen pen kechunpon. Labangso lun kan amalin anuttin abangphutin ta kekan kethek ason kachepaklangpon. Angsong angdeng anta kachepaledunji aphansi aningkanvang vang ta vangbomsi pining an ke ingdeng krephli Winter Dance Competition an nangle. Laso ajaimek Chokihola Town Committee Chairman Winson Ronghang pensi ingpuponlo. Alohi sarpo aman pen kachetongdun Malong Timung, CEO Ruve Cine Production lapen Nilip BJP Mondol Committee konchungbang Rilipson Teron lapen SGB Wilson Kro, Chun Teron, GB Kangbura Teron, chenglok penang an Nilip along kethe kiding atum chetongdun. Sai angdeng isek Lorchuti Benting Terang lapen Clartison Teron lapen kangkung kangsai atum mate judge atum Samphring Tipi lapen Rupjili Kropi atum henlo. Lapen Chokihola Town Committee Chairman pen kaningjepon ke moning asengkan ke prekjek mate pining an sose thedungsi padoponlonang pusi ning pathedeka. Lapen Malong Timung, CEO Ruve Cine Production pen kaningjepon ke kekan kethek atum angsong an kepaledunji aphan un an ke cherapdunji aphansi ninghang pusi lamthe chepaklangpon. Single dance kachepate kachengsi anong-e kelongpon ke Sengklar Senar tangka kereng lapen kehok alo Benting Terang arideng pensi pi pajorponlo. Hini anong-e kelongpon Emily Kropi tangka lapen kehok alo Sarmon Teron si pi pajorponlo. Group dance along kachepalongdun kachengsi anong-e kachepalong atum Chun Teron Dance Group tangka lapen kehok alo Samphring Tipi ahin pensi pi pajorponlo. Hini anong-e kachepalong atum Longchor Dance Group tangka lapen kehok alo Raphael Teron si pajorponlo. Kadokave prekjam prekjam pen nangkachepate atum Diphu Japrajan, Silonijan, Deithor, Deihori along penang an kachepate atum do, lasi ongdung pen alir alon nangkipi atum do-an aphan sitame Chingthur Cultural Society Committee ahin pen kadokave kekan kelang atum do-an aphan sitame choropon. Mate Sanglang Athang along nelitum Chingthur Cultural Society pen pining an ingdeng krephli an nanglelo. Si nelitum keklem kedam along pining abang nelitum asap kasik satu sita nelitum aphan nangchinghon pen akehai sir. Ladak Nilip along Town Committee a Chairman Vison Ronghang alangliphan choro unai nelitum aphan piningve laso alungkan malin along kemesen pen kechun ponji aphansi alang ne cherap ne chetudun pen nelitum aphan ansose ne pathekdunji ne paredunji aphan alang aning hang pen nelitum aphan keklem pon me aphan alang nangchechakdun pen chun ponpo pusi nelitum matha ponlo. Lasi nelitum la alungkan amalin along nelitum non alomso aporlo tangte nelitum la committee ahin pen nelitum chingvai pen la hai ahin an sita nelitum pachetak pon bomji, lasi nelitum kevangji lang keklem ponji sita nelitum ansose kepachethang pon thekji aphan nelitum la Chun Teron Chingthur Cultural Society pen nelitum keklem pon thek bomji aphan alangtum sitame nangrapdun bompo pusi nelitum ning chethe ponlo. Lasi adunthu alang akehai sita Malong Timung alangphan ta choro unai, alang Diphu pen kevang ke phone nangchecall pen, lake birta nang-enlot pen, laso program aphan alang nangcherapji aphan aning hangpo. Lasi nelitum aphan laso alungkan malin along nangpachundun pen ining sampulo alanglitum nangrapdun pen nelitum aphan ining nangpathe tekang pen chun vekpo alangtum nangchechak tekanglo. Lasi nelitum alangtum aphan ansose arnam ahirjume pedonai, alangtum keklem kedam along kaike nelitum aphan cherapdunji, lasi nelitum keklem kedam along sita alangtum pusi nelitum aphan lamchak nangchipi tekanglo. Lasi nelitum la Chingthur Cultural Society ahin pen nelitum message isi kepi kangtung, lalo. Nelitum along ladak aningkanvang kipi pen sitame achuning aningkan nelitum poisa ajoine mate itum financial asap ke-un-e chet ajoine nelitum bipon long thekthedetlo. Seta piningkan seta nelitum December achiklo nelitum 20 arni pensi nelitum chingvai pon longlo. Laso kachingvai along pen sitame nelitum keklem ponji kedam ponji aphan itum siksak-o. Voiphit sitame laso kasiksak angbong nelitum la nikep angbong si nelitum ajat akam asai sitame netum si chiparpu pen pensi netum pachun ponlo. Lasi neli abangke non hetlang nelitum body mute netum chelardetlo, nelitum president secretary anta nelitum larlaplo. Laso kelar pen sitame nelitum keklem pen itum chunvek nangji lapen bor-i nang pu netum matha pon pensi neli Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme, kardom.